Rahmatullahi wa barakatuhu. Nur Kamal bái, onolla hás gorí bicí bicí cúkuriya. One mehénnot gorí aré mor hefzohána gánor mazé liyar Kuran Córif, endilla solar beteri loi di faijjó de, onolla buli aré onolla bicí tehé dilor sáñte dua. Báiyain, cúkuriya onora bekkúnore, hás gorí añár cenelor mazé ekkán hefzohánar bidiyo uiththíl, bidiyo en saiyéne kessú báiyain asé eçé Kuranor diliyar diyó de, onora bekkúnore cúkuriya. Háfes báiyain edde moloi sábe átture dua gorór onorallai. Te eçé hotá óiye de arekkán ki hoilé, ítara saredde beragín bicí báñga súra. Honóggua báiye zodi mane ki ei angán gorí di faijjó de óile aró bicí suwab faiba. Só, hondilla cúndor cúndor gura gara fuainne Kuran Córif talawat goródde. Onora sisede goille macállah cúkuriya. Otú lombor asé de kol gorí onora ei hefzohána gán ó banai di fariba incállah. Ar bidiyo gán ciyar goró báiyain. اللهم آمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. Ó Allah, Nur Kamal báiye mehénnot gorí aré mor hefzohána gánor mazé fuainde fanná fori faribálla Kuran Córif, liyar, endilla solar beteri diyé de. Yá Allah, Nur Kamal báiyor háyator mazé borkot ata gorí de Allah. Yá zendilla mehénnot gorí aré añárar hefzohánar mazé liyar Kuran Córif di faijjé, tar háyattú zendilla koumor fuainde faida fade endilla bála bála ham ókkol goríbolla Allah, Nur Kamal báiyoré kobul gorí loó Allah. Hás gorí Nur Kamal báiyor fuaindor bútottu aleme Rabbani háfeze Hakkani banaiyóre kobul gorí loó Allah. Nur Kamal báiyoré, Nur Kamal báiyor zedún makasade hasanat asé, makasade hasanat fura gorí de Allah. Yá Allah, Nur Kamal báiyor háyator mazé daraz gorí de Allah. Moutor ottór mazé kolimar sáñte mout gorí baadol mout jonnotul firdosor mazé zaga boccí gorí de Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين، آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Incállah, incállah. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, mor hefzohána gán gorib de hísabe Nur Kamal báiyor cenelor mazé mui ekkán bidiyo tuli dilum, Nur Kamal báiyor hás gorí Allah, Nur Kamal báiyor cúkuriya. Allah taala Nur Kamal báiyoré zendilla naki endilla koumor hédmot gorér, tar háyattú zendilla koumor hédmot goríbolla Allah taala kobul gorí louk. Hás gorí mor báiyaindor bidecor mazé, musaforor mazé asé de mor báiyaindor bicí bicí cúkuriya. Zetará naki mor hefzohána gánor mazé Kuran Córif, endilla Kuran Córif diyé, liyar diyé mor báiyain, onorálla buli aré mottú bicí bicí cúkuriya, mor torfóttu mor hefzohánar fuaindóttu bicí bicí onorálla buli bicí dua. Hás gorí mor torfóttu bicí dua. Allah taala ye zedún báiyainde mor hefzohána gánor mazé Kuran Córif sodka goijjé, Allah taala báiyaindor sodkare sodkatul jariya banai kobul gorí louk Allah. Ó Allah, yá zen endilla Kuran Córif diyóre sodka hairat diyóre zade, baf malla diyé, egana gucílla diyé, dada dadilla diyé, nana nanalla diyé, ze báiyainde ze moksod loi diyé, hé báiyaindor moksodore fura gorí de Allah. Ó Allah, mor báiyaindor ki ki moksod asé mui hoi no farim. Ó Allah, tui húda behétor zanos de. Ó Allah, ze báiyainde hefzohánar mazé liyar diyé, Kuran Córif diyé, zedún báiyainde sodka hairat goijjé, báiyaindor sodkare Hozrot Abu Bakr Siddik rodiyallahu taala anhur sodkar sáñte milaiyóre kobul gorí lo Allah. Ó Allah, báiyaindor sodkar tufaile moutor ottór mazé kolimar sáñte mout gorí Allah. Ó Allah, aijja bina kiyamotor moidanor mazé Hozrote Muhammod Arobi sallallahu alaihi wasallamor háte háte hát milai, Hóze Kóusor faní hábai, yá Allah, dillor adde monnan cánti gorai, Hozrote Muhammod Rosulullah sallallahu alaihi wasallamor cúfaricor mustahek banai, jonnote firdous alar mazé zaga boccí gorí Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه ونور عرشه محمد وآله وأصحابه وأزواجه وذريته أجمعين. آمين برحمتك يا أرحم الراحمين. Ar betari solar ókkol furanti gorí diyé, alhamdulillah, beca beci cúkuriya añárar Nur Kamal báiyolla buli gorí. Te hás gorí, hás sáb, tuñí ekkán gorí Nur Kamal báiyor cúkuriya ekkán gorí zana goróna sai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mor báiyain, mui bidecor mazé mor báiyain asé, tarare bekkúnore mor torfóttun bicí bicí eklas sáñte mottú bicí dua. Hás gorí Nur Kamal bái, onolla bicí bicí cúkuriya gorí, mui uggúa onor át hára manúic óinor baade yó mor hefzohána gánolla kucíc gorí aré, onor kucícor zoriya, onor mehénnotor zoriya, aijja mor hefzohánar fuaingíne liyar faiyé, Kuran Córif faiyé, endilla beteri faiyé, solar faiyé. Onolla bicí bicí tehé dilor sáñte mor dilottú dua, ar mor hefzohánar fuaindóttu onolla tehé dilor sáñte bicí bicí dua. Allah taala ye Nur Kamal báiyor háyator mazé borkot ata gorí de Allah. Ó Allah, Nur Kamal báiye zendilla yá koumor fuainde fanná fori faribálla, liyarolla, Kuran Córifolla, solarolla, beterilla mehénnot goijjé, tar háyattú endilla liyar, Kuran Córif,